Ya viste hasta dónde has llegado. Respira y reconoce lo que has logrado. Para estar aquí has tenido que ser valiente. Has superado miedos y por más caídas que has tenido, siempre te has levantado. Disfruta lo que tienes. Ama a quien eres. Goza lo que haces. Y verás que pronto, muy pronto llegará lo que buscas.